Hello Mising régam, ngo silo kumríksudung Sorotsing Pagak bí. Silo ngo dung Nogoya Kothalguri sé. Ngolukké ménggésunam Priyangsa Pagak ké yampo midangé. Émpila silo ngo so bíkké midang longé so kapé kapé silo prostuti solai duji, silokké din so appunno kapé kapé hojai duji, ém ngo nolum léngkan kapé gídung. Sé kadung nolu Simsi rong modern jug so, okko okkom dekhuai dakji, okko okkom kapé kapé prostuti solai dakji, decoration kapé kapé idakji, édém dekhuai pé gídung ngo. Odokké ngolukké ménggésunam Baboi Sorukumar Pagak ké abuné Priyangsa Pagak ké yampo midangé. Édé midadok légang ngo bulum turi ada dudok asene ngasek líkdung. Sé kato, supak hojaila dung silokké. Ngo yumépé video sé mila nolu aipé sposto kaing madung. Ngolukké ménggésunam Priyangsa Pagak ké midang, midadé yampo iyé, doradé Dhakuakhana ngolukké among arang lokké Duara akumé, bí Kuor gaon dokké, bíkké yampo midangé. Émpila ngolu sé agdinakon okko okkom iduji, édém nolum ngo dekhuai bomla gídung. Sé appunno olok hojai dung, sé decoration sém kato, ngolukké decoration sém kangkanopé idung, noluhin kato, kangkanopé sémpé dekhuai bomla gídung. Ngolukké ménggésunam appíng tanié daro midangko kapé aipé sinta pénampé idung. Émpila séddík khorosa dak sé koina léngkodé. Sémpin standard pé katikolo tani lokké sin poisa jok lagida. Ngo siyumolo sé video sém lapodubo.